Сәлем достар. Без тағылай юлға сығабыз. Нұрбостан сәяхетіне. Бөті дүния башқұрттары құрылтайы менен берге асқынға юланабыз. Бұл юлы балықсы ырығы менен танышабыз. Нұртиндер етерлік. Бүлектер алынған. Янур юл күрһәтһә, иәһәт кенә барып итербет. Қозғалдық. Мин әҙер, Осток, балықсы ырыуына. Нұрбостан сәяхәте асқынға юланды. Бөті дүния башқұрттары құрылтайы ең зор башқұрт ауылында Урмиязда балықсы ырыуы йыйынын үткәрә. Өлкәндәр едей-бірдәр туранда һөйләште, ә бөт тамырдар балалар янына ашыктык. Нұрбостан беренче башқұрт анимацион сериалын күрһәтергә, туйгансы уйнарга, аралышырга, гаилә менән фотога төшөргә. Хәйрле сәғәттә, қызлар, егеттер. Сәлем достар. Хәлдәрегез, кәйфтәрегез нисек? Біз сізге Өфі яқтарынан Тамыр телеканалынан зур ижади төркем менән килдек. Қызлар, егеттер, һез нинди ырыудан? Балықсы ырыуынан. Балықсы ырыу башқұрттары хәзерге Асқын һәм Қариҙел райондарында йәшәй. Уларҙың биләмәләре Ҡыр танып, Өфө танып, һыу унлар дигән ырыуҙары менән сиктәш. Балықсы исеме балыҡ һүҙенән түгел, боронғо ҡала исеменән барлыҡҡа килгән. Ғалимдар фаразлауынса, балыҡсылар хәҙерге Өфө ҡалаһы урынлашҡан Башҡорт ҡалаһында йәшәгәндәр йә уның эргәлә генә торғандар. Хәҙерге балыҡсы ырыу башҡорттары үҙенең һөйләше менән бик башҡа башҡорттарҙан айырылып тора. Сөнки был һөйләштә сы, һы өндәре юҡ, фәҡәт сы өне бар. Йәғни беҙ әҙәби телдә үҫкәс белерһең тип әйтәбеҙ, балыҡсылар үҫкәс белерсең тип әйтәләр. Мин балыҡсы ырыуынан, Солтанбәк ауылынан. Балыҡсы ырыуы балыҡсыларҙан килеп сыҡҡан, ә ученыйлар әйтәләр, нығыраҡ уйлайҙар, что балыҡсы ырыуы балыҡ тигән бер город булған, и балыҡсылар шуны саҡлайҙар, ди, шулай балыҡсы ырыуы килеп сыҡҡан. Мин Илиза, без Денислам, Нәзгүл менән сезгә Асҡынға әкиәт һөйләргә килдек. Солтанбек ауылы ныҡ йыраҡ Асҡыннан. 60 километр. Шул 60 километрны үтеп, без шәжәрәбезне сөйләргә киттек. Күршеләр, дуҫтар, әсәйем ҡунаҡҡа дәште, рәхим итегеҙ. Саҡырҙыңмы, ҡыҙым? Әйе, саҡырҙым. Хәҙер бөтә ауыл кешеләре килеп етә. Нимә белән хыйларыбыҙ икән ҡунаҡтарҙы? Көймә әле әсәһе. Улар бит бөтәһе лә беҙҙең туғандар. Бына ҡара шәжәрәгә Вәннүр олатайың һәм Рәйсә өләсәйең уларҙан туған. Илһам ағайың, Назим ағайың, Дилбәр апайың, Раушан ағайың һәм минең атайым Данис. Уларҙан туған балалар. Бөтәһе лә балыҡсы ырыу башҡорттары килеп етә бөгөн байрамға. Балыҡсы ырыуы. Балыҡсы ырыуының боронғо ата-бабалары Алтайҙан һәм Көньяҡ Себерҙән булған. Иң тәүҙә балыҡсы башҡорттары Яйыҡ буйына ултыра. Аҙаҡ иһә Танып йылғаһы буйлап килеп, Сарыс һәм Төй үҙәндәрендә төпләнә. Шәжәрә буйынса балыҡсы ырыуы Майҡы бейҙән башланған. Майҡы бей Сыңғыҙхандың 1000 башы булған. Ҡыйыу, ғәйәр ир-егет бик күп яу сапҡан. Майҡы бейҙең 3 улы булған. Ҡара Табын бей, Байҡы бей һәм Балыҡсы бей. Тарихсылар әйтеүенсә, балыҡсы ырыуы Ҡара Табын ырыуынан бүленеп сыҡҡан. Шуға ла балыҡсы ырыуы Табын ырыуының бер аймағы тип йөрөтөлә. Балыҡсы ырыуының ағасы Ҡарағас, ҡошо Бөркөт, тамғаһы Балға, ораны Салауат. Балыҡсы ырыуы хан яғынан күп түгел, 5-6 мең самаһы ғына. Һөйәнтүҙ фажиғаһы балыҡсы ырыуын 40-ка кәметкән. Ҡанһыҙ генерал Тевкелев арҡаһында балыҡсы ырыуы башҡорттары йәшәгән тотош ауылдар юҡҡа сыҡҡан. Балыҡсы ырыуының төп төбәге Асҡын районы. Күпселеге Кубыяҙ һәм Урмияҙ дигән ҙур башҡорт ауылдарын Һөйәнтүҙ урындағы Солтанбәк ауылын төйәк иткән. Тағы ла улар Ҡәриҙел районында һәм Пермь өлкәһендә йәшәй.
Балыксы ыруы башкортлары аҙ һанлы, әммә рухлы, сәмле, алсаҡ һәм ғорур. Мин Салауат булам балыксы ыруынан. Мин үҙемдең алты буынымды беләм. Мин Салауат, атайым Хамис, ҡартатайым Хамза була, ҡартатайым Ғалиәскәр, уның атаһы Хиләстин, Хиләстиннең атаһы Аллаяр. Бұл Ислам абый. Менән Нурсултан ҡусты. Біз балыҡсы ырыны. Әйе, беҙ ысынлап та балыҡсы ыруынан. Был беҙҙең шәжәрә. Был әсәйем яғынан була инде шәжәрә килә. Шәжәрәне белергә кәрәк. Бына мин балаларыма ла өйрәтәм, күрһәтәм. Кемдәр бар күп туған тумысаларҙы күреп бөтөп булмай тиергә. Ул шәжәрә бик ҙур, ысынлап та бында бөтәһе лә инеп бөтмәгән. Өләсәйем шулай 90 йәшенә тиклем йәшәне, беҙгә һөйләп ҡалдырҙы бөтөн туғандарҙы яҙып алып ҡалдыҡ тиергә инде. Телде өйрәнергә тырышабыҙ, сөнки улар телде белергә тейештәр. Ғаиләлә, өйдә һөйләшергә кәрәк башҡорт телендә. Балыксы ыруы халҡы шәп, шәхестәре һоҡланғыс. Сөләймән Иткустин. Сөләймән Иткустин балыксы ыруы старшинаһы, башлығы. Ҡариҙел районында туған. 1786 йылғы картала Иткусты ауылы Ҡариҙел районында урынлашҡан тип күрһәтелгән. Сөләймән Иткустин Салауат Юлаевтың арҡаҙашы, ҡыйыу командир. 1773-1774 йылдағы ихтилалда ҡатнашҡан. Башҡорт ерҙәрен яҡлап, халыҡ азатлығы өсөн көрәшкән. Батшаға баш бирмәгән. Ҡаһарман старшина Сөләймән Иткустинды 1774 йылдың яҙында майор Тютчев карателдәре һәләк итә. Әйдәле, ҡыҙҙар егеттәрҙең иғтибарлыҡтарын тикшерәйек. Улар иғтибар менән беҙҙең анимацион сериалды ҡараны микән? Хәҙер шуны беләбеҙ. Достар, был беҙҙең ниндәй герой? Исеме нисек? Афарин. Шулай уҡ мына Янур, ул беҙҙең мәргән уҡсы, менән дә уҡсылары ла тора. Был беҙҙең геройыбыҙҙың исеме нисек? Ахнур. Ахнур, әйе. Ә уның ниндәй супер һәләте бар? Ул ут менән идара итә, әйе. Килә беҙҙең геройыбыҙ? Әйе. Мин Кубыяздан килдем. Кубыяздан Аскынға 20 километр. Автобусқа отырдым да, анан килдем мында. Тамыр менән осрашырға. Без икебез дә балыҡсы ауылынан. Мин Хомай костюмындамын. Ә мин Ихнур костюмында. Хомай осорға белә. Ихнур матур, акыллы. Йәнһүрәт әйбәткә өйрәтәм. Безгә бүген генә оҡшады. Йәнһүрәт миңә оҡшады. Миңә Янур оҡшады. Нурбустаннан осоп килә лә, бөтәһенә ярҙам итә. Беҙҙең Хомай, Янур, Уйнур, Ихнур, әлбиттә, әҙерҙәр. Әҙерһегеҙме? Хәҙер селфи, тағыҙ. Әйҙәгеҙ. Бәхет өсөн дағы ни кәрәк? Дуә булһын өсөн был донъяла, булһын өсөн донъя түңәрәк. Балыксы ыруы батырҙары ҡыйыу, ҡыҙҙары матур, балалары зирәк. Кем иң аҡыллыһы, иң шәбе? Был ыруҙың зирәге. Унике Нуртин, ҡалай беҙҙең отҡор, шәп, саяҡ ҡыҙ булып сыҡты, гүзәл. Хәҙер беҙ бүләк тапшырырға беҙҙең Тамыр телеканалының мөхәррире Гөлфиә апай Раянованы саҡырабыҙ. Мин ныҡ һеҙгә ҡарап ҡыуандым, шатландым. Ысынлап та Асҡында, балыҡсы ырыуы йәшәгән төбәктә шундай рухлы, белемле, зирәк балаларҙың күп булыуына. Гүзәл Дауытованы беҙ балыҡсы ырыуы зирәге исеме алыу менән ҡотлайбыҙ. Мин 2-нче мәктәптә 5-нче класста уҡыйым. Бөгөнгө осрашыу миңә бик оҡшаны. Бик ҡыҙыҡ булды, конкурсларҙа ҡатнашам. Шуға зирәкмен. Мин
бик шатмын еңеүем белән. Бүтән кеше белергә тиеш үзенең шәҗәрәһен, үзенең тамырларын, кемдән ул килеп сыккан. Чөнки һәр кеше үзенең шәҗәрәһен белергә тиеш. Үзенең тарихын белгән кеше бәхетле була. Гаилә тамыры, фотосессия. Ай-һай купшы икән балыксылар. Biz Asqın rayonu Sultanbek деген бай тарихлы авылдан килдек. 6 бала үстерәбез, 4 кыз, 2 малай. Руыбыз балыксы инде, нәселебез Божур деген нәселгә карай. Божур деген кеше элегелектән бик күренекле, ихтирамлы кеше булган инде. Аның бик күп ерләре булган. Анда безнең менә Божурдан алып минем атайыма хәттем килгән һәм минем балаларым менә әле монда менә безнең 12 буынга тиклем икән белләрен дә карап. Әле менә яңадан тағы да ныклап өйрәтергә шулай. Иптәшем минең мәктәптә эшләй, Кушка урта мәктәбендә физкультура укытучысы булып, мин үзем Акбузат балалар баксасында шул ук авылда тәрбиясе булып эшләйм. Һәм балаларыбызга буын-буындан килгән нәселебезне белсеннәр дип тырышабыз. Мин үземнең шәһәрне беләм. Әткә белән әнкәем сөйләделәр. Азамат улыбыз тора шәҗәрә Тончура нәселенең. Тончура ул элек башкорт булган, Тончурадан башланып киткән. Безнең нәселебез Ахматьяновлардан башланып киткән инде. Ахматьян картәтәйнең малае Закир Картәй булган. Закир Картәй бүлеп биргән фамилиясын Ахматьянов и Закировлар. Дуслар, әйдәгез уйнап алайык. Балыксы ыру хакында нимә исегездә калды? Хәзер тикшерәбез. Игътибар. Балыксы ыруы ниндәй диалектта һөйләшә? Көнсыгыш диалекты, төньяк-көнбайыш диалекты, көньяк диалекты. Дөрес җавап төньяк-көнбайыш диалекты. Балыксы ыруының иң билдәле шәхесе Кирәй Мәргән, Сөләйман Иткустин, Алдар Батыр. Дөрес җавап Сөләйман Иткустин. Кайһы тамга балыксы ыруыныкы? Балга, дуга, ыргак. Дөрес җавап балга. Вәт афарин. Кем дөрес җавап тапкан, уларның янсыктарына Нуртин һалам. Ярай, миңа кайтырга вакыт. Остом!